Kia ora koutou te whānau, te umuariki tēnei me ngā mihi nui kia koutou katoa. Ai tēnei ata whānau, we had our rōpū down for te pātaka reo, and over the last couple of weeks they've been laying down their our kawa and our tikanga and our ture. Our kawa, what's it about here? And it was all about te reo o te pātaka, reo around the kitchen and around the dining area. Some tikanga for us to follow, such as mahi here and kai over there, and a few things like that relative to our Wänanga. But you might want to set some of those tikanga up for your whare and for your kai area, and once you lay down your karakia for your Wänanga or for your kai, then maybe your whānau might want to speak te reo anake around that kai time. And then today we thought we'll put in some ture out there, tarangi, some guidelines to help us with that process of speaking te reo anake through that period or throughout the Wänanga. So we've adopted and supporting the ngā ture out there, tarangi. So that was just the ture, Kotahi Kapua ki te rangi. So just literally one cloud bedecks the sky. He marangai ki te whenua, not just drizzling, but a deluge, a real storm coming down on the whenua, lightning and everything. And but that's the sense, the notion of he marangai ki te whenua. And having said that, on one side of the coin there's the cloud and the storm coming down, but on the other side, kua whiti te rā, the sun has risen on the other side, ki tua o Kahurangi. And and then the words come, e kore koe e ngaro, taku reo rangatira. So as it was put to me, and if we use that as if that's the waiata and the notion and the narrative is one cloud, but in this case it could be one kaupapa, your kaupapa. You're united under that cloud, or there's about unity. And at that time it was the tarangi. He marangai ki te whenua, that's a deluge, a storm coming down of kupu hau, kiwaha, karakia, whakatauki, and it's about the immersion, the total immersion, and that's the marangai. You're going to be immersed in te reo anaki, and you want to come up for a breathe and say, oh, kei te kōrero Pākehā, kao, kōrero Māori. So that's the marangai. And kua whiti te rā, it means the sun has risen on the other side. But the thought there is that's our tipuna, happy in the knowledge that our reo, or their reo, our reo, rangatira is carrying on, lest you be lost, my noble language. So anyway, I better hurry up and sing it for us. So, Kotahi Kapua ki te rangi, he marangai ki te whenua. Kotahi Kapua ki te rangi, he marangai ki te whenua. Kotahi Kapua ki te rangi, he marangai ki te whenua. Kua whiti te rā, ki tua o Kahurangi, e kore koe e ngaro, e kore koe e ngaro, taku reo rangatira. Kotahi Kapua ki te rangi, he marangai ki te whenua.
kore koe ngaro taku reo rangatira. E rongo pake iria kironga kia tīna, haumi e hui e, tai ki e. Kia ora whānau, ako hia tēnei waiata, he aroha no ngā tipuna, he aroha ki o tātou reo rangatira. Mauri ora.